Jesus is Lord. Jesus is Lord. Mbega nibi ko ivyasubure yunyikira ndakubaza ko wimara maza waroseze aha waje kurunguruka ibiki wari kurunguruka iki si wandiko ndabaza nanone niko narunguruka kinone Jeko nabone ikinyabuku gicenga hejuru kigiye nje kukiraba Ombe wari nadushe nagiye mu ivyo bintu by'abagore mihaye nibi Sinakubwiye wewe ubu sindakwifatiye amaso muyandi ubu naho wireguze ki abagore namye mwako none ndakubeko ko ndabikinyabuku kidugire ngaha hejuru none ivyo se bisanzwe ikinyabuko n'umukobwa yinjiye muri dushe ni wari ukurikiranye nta bakobwa niko ndaraho none wari umukobwa abandi muri tega ndaguteye inkuru niko ndirabira ikinyabuko ndakubaje ikinyabuko n'umukobwa agiye muri dushe ubu nakurahiye nawe ko nzagufata ubu ndakwifatiye amaso mu yandi uwo mbonye ni wari ugiye ukurikira ni wari ugiye ukurikira nta mukobwa niko ndakurikira ikibe cy'akinyabuko mbwiye uwo nguye ubona asumbikije yewe uyo asumbye iyo feke y'umukobwa ni wari ugiye ukurikira ugenza wabundabunda nawe rero nginde ibumbi dutanguye utuka n'abantu ngo namafeke none nko uje uri kuranyagiriza jeko niko ndirayica kinyaboko cari gidugiye ngaha babasumbye iki kwa gisiga mu nzu ndaguseka mu nzu jewe nizize kwirabira ikinyaboko ngaho nyako no mukobwa nakurahiye imamaje